ກ່ຽວເຂົ້າກໍແຊບ. ບ່ອນ ບໍ່ໄດ້ເອົາເຂົ້າມາເດ້ ເອົາເຂົ້າອະ. Ew, you grilled the pineapple. ບໍ່ຮູ້ຈະກິນ grill pineapple. ເບິດແລ້ວ ໄດອານາ. Why, you don't like it? Weird. ເຂົາເຈົ້າກໍເຮັດເລີຍ. You learn how to eat ລູກ. And they shrimp. It's cold. Supposed to be cold. They eat it cold, look. Want some? It's papaya. ກິນກັບບັບ. ບໍ່ໄດ້. Anna, say hello to friend. Hello. Say hello. Hello. Daddy too. Oh. Breathe in my mouth. I love it. Shrimp.